Le groupe Elon Alliance de Vicas. La confirmation, toujours dans le studio Bessa Production, avec tonton Sergio. Avec le MJA, c'est Vicas qui gagne. Anabo ya Bantier. Et Kobo Kobo Wako Wako, yo waye mo netwa bewe na nambili. You are young. Atabo mule lebe. Bilo, bile. You are young. Olengo wako watom, yo waye mo netwa bewe na no lengo. You are young. Atabo mule sherio. Bilo, bile. You are young. Et Kobo Kobo Wako Alliance, yo waye mo nakon di das alliance. You are young. Et Tamo mule yano. Bilo, bile. You are young. Atabo mule yano. Weje. Atabo mule bebe. Bilo, bile. Alliance de Vicas, You are young. Abengo wabeneni, yo waye mo nakon abengo yana mbili. You are young. Atamo mule yano. Bilo, bile. You are young. Etata watalodi, yo waye mo neswa bewe yana mbili. You are young. Atabo mule bebe. Bilo, Salah, depuis bon chantier. you are young. Abi madama watamanedi, yo waye mo nakon di dasata. You are young. Etabia mule bebe. Ambassadeur, mon grand frère, depuis Chel Gabon, à Gaba. You are young. Atabo mule yano. Lucie Fina. Attention, je pense à toi. Atabo mule bebe. Bilo, bile. You are young. Okomangano watamanedi, yo waye mo nakon bewe yana nko. You are young. Atabo mule Il voit son nom. Le tout-puissant ministre du 15e arrondissement. You are young. E bamba watamanenyi, yo waye mo neswa bewe yana bamba. You are young. Atabo mule kuto. Bilo, Le capot des capots. you are young. Atabo mule yano. Tu honorais Nguemo bien depuis les clés contrôleurs en passant par Matados. Atabo mule bebe. Bilo, bile. You are young. Atabo Nous pensons également à monsieur au nombre de pères antiques au Cameroun en passant par le mondial à Banegor. Atabo mule bebe. Bilo, bile. You are young. Atabo mule Et yano. on voit Maximum, mon grand frère depuis la sociologie à Niomé. Atabo mule bebe. Doris Akolomou. Bilo, bile. You are young. Allô? Donc, Gros Capella, l'artiste des artistes. Attends, le grand frère. Jimmy Pacheco, Lidas. Kale. Laisse pour Zoom depuis et bon, mon grand frère. Allô? Davida, mon petit. Passez-moi le bala. Yamorono, le plus efficace.